Mui tore hospang poran. Bap mar poredi je manuchchore mo jibonot mui sang, se manuchcho tui poran. Mui tore hospang, monot ragej. Goda jinghaniyan mui tore hos pejim. Asole tolloi hoda hole mo monanot bojoman santi lage. Ar tolloi jodi ekdin hoda no hole, dinnobo se dinno mor monan hub harap lage. Mui tore gom pang. Tore ninei bajibar sang, jinghaniyan goda bekkan hadebar sang. Tore hos pejim goda jinghaniyan, ar tor onei baji them. Je manuccho jare nitto babe, jalloi ekdin hoda hoi no pele, ta monan hikke hosto lage. Te te buji pare. Thik sikke tolloi ekdin hoda no hole mor hottoman hosto lage, mui te buji parong. Deba meulo golle gurung gurung gujurili ar jimit jimit jimilele. Sekke mui tore poran hodok miss gorong, buji no parim. Mo monanot bana tui. Mui tore ninei sobon deong. Ar tore ninei jinghani hadebar sang. Mui hobor no pang, tore pem na no pem. Pang ar no pang, siyan mor hissu mone no gorong. Hitte hobor paj? Karon mui tore hos pang. Tobe aja age je mo jibonanot mui tore ekdin mor gurinei pem. Jokkene dijonor milon obo amar, jokkene dijonor amar jora obo, sekke dijone ami dijone gop dibong. Daga dakke bujinei dijono mono hodani huli obong. Ar dijone ade dora docche gurinei berebongoi. Monot jebong, jum gorot jebong, niribili jagat jebong. Sei jagat jenei nijono mono hodani share guribongoi. Aja age mor. Ar se aja bangi dinei tui more honodin pele no jej. Honodin judi tui pele jaj, hijeni buji no parim. Sekke mui gom them na pagol oi jem. Asole sondeho gorong, tore no pele mui pagol oi jem. Ei monanot totte jettoman hospana age, se hospana lonei ekdin judi mui tore are pelang, dara dara sogo pani pele pele them. Sette tore mui request gorong poran, tui more honodin pele no jej.